Was hältst du davor? Eigentlich wollt ich. Schriftstellerin. Genau, das möcht ich mache. Mol was anneres. Und dafür geben mer die Gärtnerkarriere auf. Gut, das kann se immer noch nebenher mache, so is ja net. Und der Karl kann sich dann als Gärtner registrieren, oder? Weil Erfinder, glaub ich, liegt em net so. Der bringt sich da irgendwie, weiß net. Der zähnt sich da lieber selber an. So, Moment einmal, du sollst dich da registrieren. Und zwar da, erinnert. Weil im Moment is er Erfinder. Aber das liegt em, glaub ich, net so. Hygiene, er könnt einmal schnell duschen. Die verlorene Brieftasche. Ach so, da müssen wir noch die anderen befragen. Das machen wir gleich mit danach. Was betrachten? Was treibt denn sie sich rum? Geh mir heim. Ach so, jetzt ist er unterwegs ins Rathaus. Ein bayerischer Garten. Ach so, das müssen wir natürlich weiterschreiben. Unser Buch über, also unser Fachbuch über Gärtnerei natürlich. So, Maike, was treibt denn er? Genau, er kann sich jetzt einmal da hinschleichen. Sie tut schreiben. Genau. Gärtner. Jawohl. Ja, der nächste Beruf. Der Karl hat bald alle Berufe durch, gell? Jetzt hat er Hunger, ja, das kann er machen. Und hinterher schlafen gehen. Ach so, sie hat die erste Kohle schon verdient. 9 Simoleons, ja, net besonders viel. Aber immerhin ein Anfang. Geschicklichkeit möcht sie lernen. Schreibenfähigkeiten verbessern, das können wir machen. So, wo treibt sich der Mikey rum? Tut der die befragen? Er tut telefonieren. Warum? Wer ist denn Amun? Kenn ich gar net. Alter, schau mal die Autos an. Wenn man so ein Auto wieder in die Luft jagt, springt wieder ein Haufen Schrottteile raus, gell? Aber vielleicht die nächste Strafe ja für den Karl. Oh, Moment einmal, hey. Du sollst doch sie befragen, nicht plaudern. Fipsi Mu. Zart. Zartaduni. Ja, wird das was? Ikundu. Tong. Tonkala? Sibiraba. Nabatini. Ja? Was mit Dilly plaudern? Wer ist denn? Die kenn ich gar nicht alle. Lurkarunki. Wabisani Kuna, Saba Juna. Ja, vielleicht sollt ma nochmal morgen vorbeischauen, ha? Vielleicht is sie schon mied. So, sie hat die nächsten 9 Simoleons verdient. So, wie spät is denn? Fast 12. Ja, da könne ma die annere nimmer einlade. Ich könnt mal die Zeitung recyceln. Was is denn das da? Ach so, Spielzeug wegräumen. Gemütlich. Was tut denn die da ummert? Sozial hat's gar nix, ey. Ein Science-Fiction-Roman schreiben. Aber sie misst jetzt eigentlich aufs Klo gehen. So, was treiben ma mit dem Mikey? Ja, Moment, der wollt doch an Trink nemme. Wo war denn das nochmal? Da in der Lounge, gell? Da fahren ma hin. Was Grundstück kaufen. Seit wann kann ma das kaufen? Das kann ma net. Kann ma das alles kaufen? Weiß ich gar net. Gut. Jetzt fahren ma erstmal in die Lounge um. Was treibt er denn jetzt? Warum liegt er im Bett? Also, der zieht di an. Weil sonst machen uns zu. Was, die Carla trauert um Parker. Wer is denn Parker? Kenn ich gar net. Was, der Nico Dieter? Ich weiß gar net, spawnen so Sims selber noch, wenn die mal sterben? Weil ich bau da zwar nebenher immer wieder an der Stadt umeinander. Aber da kommen dann wieder viel neie Sims, die ich überhaupt net rein da hab. Weiß ich gar net, ob die selber noch spawnen. Von Nähe, da is doch Disco. Wo rennt denn hin? Abkürzung oder was? Ach, da hinten is die. Ach so, das is e andere. Da schau her. Hab ich die da reingestellt? Weiß ich gar net. Was, die wird erst um 14 Uhr geöffnet? Toll, sind wir umsonst gefahren. Können wir wieder heimfahren. Was? Diese Hitze, als würde mein Blut verbrennen. Wortwörtlich in meinen Adern kochen. Wo bin ich da bloß hineingeraten? Ach so, ja, genau, hab ich ganz vergessen. Wir sind ja zuletzt, haben uns von einem Vampir beißen lassen. Also der Karl, mein ich. Und scheinbar verwandelt er sich langsam in einen Vampir. Moment, aber wir könnten eigentlich da rumfahren, oder? Wenn mer schun unterwegs san, e bissel umstylen lossen. In einen Luxuskomplex ziehen. Ja, des, glaab ich, wird noch nix, Alter. Denn dafür fehlt uns noch die nötige Kohle. Gut, die kann ma uns natürlich per Cheat holen, aber naja, da war's ja zu einfach. So, was is da drin los? Nix, keiner da. Wie wär's denn? Mit Spiegel spielen. Nein, des wolle mer net. Wir wollen umstylen. Und zwar möcht ich deswegen umstylen, denn ich hab a neies Add-on installiert. Also besser gesagt so a, wie nennt ma des, so a Accessoire-Add-on. Ja, mit annere Klamotten. Slabani Gorf. Ja. Oh, Zadurpa. So, hau dere, Mikey. Wie schaut denn aus? Jetzt hammer den zuletzt erst umgestylt. Oh, da schau her. Ja, bestehn ja mehr Möglichkeiten, gell, weil er schlanker is. Wie schaut denn sowas aus? Ja, ich glaab, des is fast e bissel zu viel, oder? Gut, der war eigentlich ganz gut, oder? Der alte Haarschnitt. Oder was is denn des da? Na, des is nix, eh. Wir bleiben natürlich bei dem wieder. Ich weiß net, und sei Bart, da ma den weg hat, oder dann kriegt er was anderes. Wie schaut denn des aus? Jetzt wird er langsam zum Filmstar, oder? Schaut so aus. Wie schaut denn des aus? Ah, net ganz so gut. Pass auf, ich find, des andere war gar net so schlecht. Des da, da. Des passt ganz gut. So, Körperbehaarung, des losse ma so. Susel. Aber, und die Ohrringe müsse ma weg da, des schaut furchtbar aus. So. So, seine Alltagskleidung. Und zwar, pass auf, des Accessoire-Paket, was ich installiert hab, war von, pass auf, des war 70, 80er, 90er. Und jetzt hammer natürlich aus dem Zeitalter, hammer jetzt so Klamotten drin. Bloß welche? Die waren's, oder, Manni? Is des 80er-Style? Ich weiß gar net. Oder 70er-Style? Oh, da schau her. Wobei, des schaut gar net so schlecht aus, oder? Chuck Norris. Ich dät sagen, des losse ma so, oder? Macht's eigentlich ganz gut. Oh. Aber gut, jetzt könne ma damit, weiß net. Oh, des is 70er, oder? Aber fast zu viel des Guten, dät ich sagen. Oder ich weiß net, oder mache ma's wieder e bissel eleganter? Was hammer denn sonst noch gehabt? Na, des passt net, oder? Schaut net so gut aus. Oh. Jacken, i weiß net. Oder hier so e Hippie-Hemmed. Na, i dät emol sagen, wir lassen des do, des schaut eigentlich ganz gut aus. Aber die Hosen, die passen net so wirklich dazu. Da bräucht ma fast was Engs, oder? Irgend enge Hosen. Vielleicht wieder in Blau, i weiß net. So vielleicht, oder? Des geht eigentlich. Und Schuhe. Pass auf, was hammer denn do alles? Oh, Stiefel, des is gut, oder? Des passt. I dät sagen, die vordern, die ersten waren ganz gut. So, Accessoires. Auf jeden Fall müssen die Ohrringe weg, des is ja furchtbar. Weiß gar net, warum er die anhat. Wie krieg i die weggert? So, jetzt sin se weg, okay? So, könne mer denn auf em linken Arm, also ans linke Handgelenk, könne mer da noch was hietun? Ach so, des war do. Ach so. Halb so tscheek. Was war des jetzt? Na ja, gell? Ach so, da könne mer sofort Styling hernemme. So. Zusel. Was is des do? Is des e Tattoo oder wie? Weiß ma net so genau. Aber wie wär's denn mit, na, des is net gut, oder? Net gut. Gut, i hab keine Ahnung, wie ma die linke Seite was uffie tut. Wird wahrscheinlich irgendwie gehen, aber i weiß net. So, wie schaut's mit der Abendkleidung aus? Ui. Ach so, da rennt er in Braun rum. Wie wär's denn, wenn er abends so rumrennt? Oh, da schau her. Des lassen mer gleich, oder? Des schaut gut aus. So, Schlafanzug. Ach so, ja, abends rennt er so rum. Des müssen mer ändern. Jetzt rennt er nämlich abends so umenand. So, sei Badebekleidung. Ja, die passt da so. Und Karriere? Könne mer net ändern. Gut, dann passt es ja so. Wobei, die Brill. Kriegt er vielleicht emol andere, ha? So. Ja, das schaut eigentlich gar nicht so schlecht aus, oder? Nehmen in Gold, oder? Sleen. So, dann hätt ma das. Jetzt is die Frage, könne ma uns dann irgendwo Tattoos awwehauen? Oder war das beim Styling? Ich glaub, das war beim Styling dabei, oder? Ja, gut. Könne ma anders mal aa noch mache.